To santi twa vilnerab ou insertin lor seki pe arive otour twa? Sa mesaz la zis pou twa. Ena boukou kiksoz dan lavi ki nou pa trouve. Danze, tantasion ek defi ki nou mem pa kone, me Bondie trouv tou ek li vey lor nou. Dan Psom 121, verse 7 a 8, li dir: Leternel pou protez twa kont tou maler. Li vey lor to lavi, Leternel vey lor to depar ek arive, depi zordi ziska toultan. Nou kapav demann Bondie pou protez nou kont seki nou pa trouve, parski nou kone ki so lizie lor nou toultan. Li amenn proteksion kont danze invizib e gard nou an sekirite mem kan nou pa realize. Avek li, nou kapav ena lape. Anou priye. Bondie, mersi pou vey lor mwa ek protez mwa kont seki mo pa trouve. Mo met mo konfians dan to proteksion ek demann twa pou gard mwa kont tou danze invizib. Amen.